Bơni abih bang met wa ƀuôn sang, mơnit anai gơmơi tơ̆ng biă mơnit mông hăng tơlơi mơdah đĭ tơlơi yơh lĕ. Anŭn tơlơi tŭm klŭm gơmơi kiăng mơđung, brơi kơ rĭm čô kơ mơnuih djuai ania ƀuôn sang plơi pla ta ƀu ră anai lĕ. Hiư̆m pă ană ƀuôn sang ta mĭn. Yuan ră anai ih ƀuh laih, Yuan Bắc, Yuan Nam. Hiư̆m pă ƀing Yuan Nam ñu ƀuh kơ ƀing tơpul Yuan Bắc, ñu hơdip trŭn ñu prai. Mă mơ̆ng Sài Gòn truh pơ anih lŏn čar tơngư tơdih. Lĕ hiư̆m ƀơi ta lăng, ră anai tui ană ƀuôn sang ta, hăng plơi pla ta pô hiư̆m ƀơi. Anŭn anai mơi hmâo sa video biă met wa. Hmâo 59 črăn kơ tơlơi yơh lĕ, ră ruai. Anŭn ta ƀuh ka ƀu lĕ ôh ană ƀuôn sang ta pô ƀing dân Bắc, ñu trŭn dân iâu, dân Bắc Kỳ anŭn. Ñu trŭn ƀơi anih lŏn ala tơdih hiư̆m pă. Tơnao ia hma ta, ñu lĕ tơnao ñu. Ih ƀuh tơnao ia ta, tui hloi đưm đă hlâo ta ka ƀu hmâo Yuan trŭn ôh. Tui hloi ih kiăng nao yâo, tui hloi ih kiăng wah. Tui hloi ih kiăng kơsač, anŏ ƀơi ih nao ih hmâo kan, anŏ ƀơi ih nao ƀuh tlê mă tơkuih prŏ. Samơ̆ tŏ mơ̆ng Yuan nao anai hiư̆m pă ta ƀuh. Nao ƀơi tơnao ia anŭn tơ ñu pŏk ñu čih, plăk ñu lĕ hồ có chủ, ao có chủ ñu lĕ ih ƀuh yơh. Pơ tơdah ih trŭn yâo, ñu phak ih. Ñu lĕ tơnao ia ñu. Mơ̆ng anŭn ñu tơnao ia ñu, tơnao ia ană ƀuôn sang ta mơ̆ng đưm ƀu hmâo pơkă sĭt anai ôh. Lĕ tơ ñu nao hma ih, ñu ƀu kiăng tơña ôh, ñu pĕ boh troh ih. Mŭt hma ih, tui hloi ñu kiăng mŭt ih boh. Troh tơm gơnam pơmit ih, boh sơriêng ih, kơphê ih, tui hloi ñu nao ñu pĕ ñu ƀơ̆ng ñu mă yơh. Dah ih ƀuh ñu lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ, ñu rơkâo, sĭn ñu pĕ hlâo, ñu rơkâo tơi. Anŭn ƀu pă. Lĕ tơ̆ng lŏn ala ta mơsĕ mơ̆n. Lŏn ala, lŏn ta pô phŭn lŏn ala, ta hmâo lŏn ala ta. Lŏn ala kơ nhà nước ñu lĕ. Ôh kơ nhà nước sel yơh. Ñu sơdai phrâo anai lĕ wi ñu phrâo trŭn mŭt mă mơ̆ng miền Bắc trŭn pơ ta ñu lĕ lŏn ñu ñu. Ta ană ƀuôn hmâo sang lŏn ala ta ñu mă lŏn ala. Ñu nao ƀơi kyâo, ñu nao pơčư̆ prai kyâo ta, nao pơčư̆ mă klŏp tâo ta, nao pơčrŏh ia mă čuah. Ñu kơnơ̆ng sĭ dia. Anŭn hơnai mơi hmâo sa video ih lăng, ƀơi lŏn anai. Yuan ñu pô, ƀu djơ̆ Jrai đaŏ lĕ anai. Yuan ñu pô, kơ tơlơi pơhiăp. Hil kơ ƀing dân Bắc. Dân Bắc hơdip ƀu hiam ôh. Huĭ dah ană Jrai ta pê ta pô, pơhiăp lĕ tơ ñu, ñu lĕ ta phân biệt. Ñu ñăk tơ ñu. Samơ̆ anai Yuan dăng pô Yuan ñu mơ̆n, ñu kăn kiăng mơ̆n dăng dân Bắc. Ñu ƀuh yơh. Ƀai čeh kơ ană ƀuôn sang hĭ thâo kiăng tơ ñu lĕ. Anŭn mơi hmâo sa video brơi sem lăng mơ̆n wa. Lĕ, lĕ đeh. Từ cái bữa mà bác Tô Lâm đốt lò cho tới giờ hàng giả, đa số là người Bắc không. Và tham nhũng cũng người Bắc không. Tham nhũng còn người Bắc không? Rồi giết người cũng người Bắc không. Lợi dụng lòng tin đem dân qua Campuchia cũng người Bắc. Thật sự quá khủng khiếp. Nói kì bởi hở cái người Bắc chửi người Nam là không biết lo làm lo ăn. Người Nam chỉ biết cuốc ruộng, làm thuê làm mướn. Đâu có muốn mà làm danh vọng cho nó cao sang mà phải làm những cái sự đê hèn như vậy. Thực sự. Người Nam, người Trung, người ta lưng còng, dang nắng dầm mưa. Đâu đến nỗi làm những cái hành vi chi mà khủng khiếp thực sự. Thấy giờ thấy không? Của cải đâu không thấy, thấy vô tù ngồi thấy khủng khiếp. Yua anŭn anai kơ mơi mơdah hăng tơlơi yơh lĕ anai. Tăm brơi, hrơi tăm brơi, blan tăm dih hiư̆m pă. Ta lĕ laĭ kơ abih bang bruă, Yuan Bắc, Yuan Nam. Thâo khăp kơ ta. Samơ̆ abih bang bruă ih ƀuh Yuan ñu pô. Ta ƀu hmâo ƀuah, hmâo ñi kơ ñu lĕ sat anai dih, ƀơ̆ng ngăn anai dih, Yuan ñu pô ƀuah dăng tơ ñu pô. Yuan Bắc, Yuan Nam anai yơh. Yua anŭn yơh, abih bang ană ƀuôn sang ta brơi ta pơhiăp klă. Ƀuh thâo kơ tơlơi hơdip. Lŏn ala ta pô mơ̆n. Ta lĕ bơni kơ Yuan ta mơ̆n. Hma pơdai ta pô mơ̆n, ta bơni kơ Yuan lĕ Yuan thâo klă, Yuan thâo pui ƀơ̆ng, Yuan hiam, Yuan thâo kir teng klă. Jrai ta ƀuh yơh, ñu lĕ. Dah nao wai prăk kơnuk kơna, nao mă prăk kơnuk kơna hiư̆m pă ñu lĕ. Ƀing ñu ƀu thâo pui ƀơ̆ng brơi wai ôh. Ñu ƀuh. Dăng Yuan ñu pô ñu brơi wai. Ñu ƀuh. Pơ Yuan Bắc Yuan Nam anai yua hơget ñu hmâo pơkah mơsĕ anai. Yuan Bắc Yuan Nam ƀu djơ̆ phrâo anai rơnŭk hlâo dih. Yuan Nam iâu Mi trŭn blah tơ ñu. Ta hmâo iâu Mi ôh. Samơ̆ hlơi djai yua. Ană ƀuôn sang ta pô djai yua ayŏng adơi. Anŭn ta ƀuh kơ lĕ tơlơi rơngot mă. Anŭn yơh lăm lơ 30 blan 4 thŭn 2026 anai ană ƀôn sang ta hŏk mơak. Djơ̆ hrơi lĕ ñu lĕ. Quốc khánh anŭn. Ngày giải phóng. Hrơi anŭn lĕ hrơi ană ƀôn sang ta luč lŏn čar. Hrơi anŭn lĕ hrơi ană ƀôn sang ta, kơnuk kơna Yuan pơdjai ơi yă ta. Pơdjai kơnung djuai ta hrơi anŭn. Samơ̆ ta hơnai hiư̆m pă ƀuh Yuan lĕ hlơi ta lĕ ta mơ̆ ta. Ƀuh Yuan ayun suang ta ayun suang, ƀuh Yuan čuh pui mơnŭ, ta čuh ta hŏk mơak lơ 30 tháng 4 anŭn. Djơ̆ mă. Ta pơmĭn kơ lĕ kơ anai. Anŭn mơi dŏ anih ta ƀôn kơ ƀing mơi rơngot pơmă ayŏng adơi met wa. Mơi ƀuh kơ lĕ. Đưm đă ră hlâo ta thâo ƀuh ôh. Ră anai rơđah pơngač tơdah ih tui dlăng, amăng trang mạng kơ gô, ih sĭt kơ gô ƀuh yơh. Yuan hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ñu. Jrai ta hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ñu. Ta hơdip hăng ñu phara. Yua anŭn ta hơdip hăng Yuan ta ƀu kiăng ôh. Yuan dŏ hơdip hăng ta, ta dŏ hơdip hăng ta, nao pơ Mi dŏ mă kơ Yuan mơ̆n. Dŏ pơ Thái dŏ bơni kơ Yuan mơ̆n. Dŏ pơ Việt Nam bơni kơ Yuan. Hlơi ta brơi ta, pơ ta pô, hlơi ta pô. Ơi rơmut sang. Anŭn yơh ră anai kơ mơi tui duah, tui dlăng, kơ abih bang phung djuai ania ta ră anai lĕ, brơi thâo plih bĕ. Mă bruă kơ ta pô. Djru kơ ƀôn sang ta pô. Anăm dŏ ngă hlŭn ta pô. Dân Bắc, dân Nam ih ƀuh laih. Hơnai ñu pơdŏng pơngă kơ ñu mơ̆ng anai pơ anăp. Lŏn ala, ƀơ̆ng ƀiă anai lĕ. Ih lăng rup pơtlon. Ñu pơhiăp. Pơdjai mơnuih, Yuan Bắc mơ̆n djai lu. Pơdjai ană ƀôn sang. Ƀơ̆ng ngăn ană ƀôn sang, Yuan Bắc mơ̆n ƀơ̆ng ngăn ană ƀôn sang. Mơdĕč mơdar, Yuan Bắc mơ̆n. Laih dơ̆ng ƀơ̆ng ƀing asâo, ƀơ̆ng ƀing eo, ƀơ̆ng ƀing hlâo brŭ. Yuan Bắc mơ̆n, ñao ñet ih ƀuh yơh. Đưm đĭ rơnŭk, đưm mơ̆ Yuan Nam kơ hmâo ñao ñet mơsĕ tơ anai ôh. Hơnai thâo ñao ñet, hơdrơi kơtŏp, ñao mă hơdrơi hơdăm, ñao mă ană ƀôn sang ta ngă. Tlĕ dŏp Yuan Bắc mơ̆n. Ƀuh yơh. Yuan anai ană ƀôn sang. Abih bang bruă. Ta ƀu dưi hơdip hăng ñu. Sui thŭn laih, ta dŏ hơdip dŭm pluh thŭn anai laih. Hơdip ñu ƀu hŏ đĭ pơyar hăng ta ôh, kơnơ̆ng ta djai rai luč đôč. Yua tơ anŭn yơh ană ƀôn sang ta ră anai dŏ pơ tơngao, kiăng mă bruă, kiăng djru kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ hơklah dŏ bơni kơ Yuan, hơklah hiư̆m pă. Ôh, ta đaŏ Ơi Adai lah. Ta ƀu dưi kah mơnuih ôh. Ta ƀu dưi pha gŏp ôh. Ơi Adai ñu pơjing mơnuih ta mơsĕ sel. Samơ̆ lĕ kơ hmâo anih kơ met wa ană ƀôn sang. Kyâo pơtâo pơjing djăp, djăp kyâo pơtâo mơ̆n. Boh troh pơjing djăp boh troh mơ̆n. Mơnuih ta hmâo pha rial mơ̆n. Yuan kơ sang Yuan, tlĕ Yuan kơ. Ƀôn sang ta Đêga ta, mơ̆ng tơña ta, plơi pla ta, lŏn ala ta pô kơ. Hiư̆m pă ta hơdip hăng Yuan lĕ. Tơpul bip hăng mơnŭ ih lăng bĕ. Bip ih thâo ñu hơdip ƀơ̆ng mơ̆ng ia. Ƀơ̆ng ƀing hrŏk kơdŏk, ƀơ̆ng ƀing kan. Pơ ană ƀôn ƀing mơnŭ hiư̆m pă, ñu pă ƀơ̆ng pơtlê. Hmâo čư̆ čan ñu. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai ta lĕ kiăng hơdip hăng Yuan anai ta kiăng kiăng tơ Yuan mă kơnuih Yuan mơ̆n, kơnung Yuan mơ̆n, thâo phui ƀơ̆ng Yuan mơ̆n, hiam tui Yuan mơ̆n. Yuan ƀu hmâo hiam, ih lăng rup kơ đôč hiam, tơlơi pơmĭn ñu ƀu hmâo hiam ôh. Khă bơnai ƀôdah khă rơkơi. Ƀing ih anăm lĕ luh kơ ñu. Anŭn anai ană ƀôn sang ta dŏ lĕ luh mơ̆ng đưm ƀuh Yuan trŭn ta hŏk kơdŏk mă hmâo ană Yuan, hŏk kơdŏk mă hmâo bơnai Yuan, hŏk kơdŏk mă hmâo rơkơi Yuan. Ih lăng yơh. Ră anai hiư̆m pă ih ƀuh, ñu dŏ ană dăm ih, dŏ ană dra ih. Đa čô ană lui, đa dua čô ană lui, đa sĭ ƀơ̆ng lŏn ala, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ, tơlơi anai lĕ. Anŭn yơh ană ƀôn sang, anŭn mông anai mơi mơjưh tơ anŭn rui abih bang, bơni ta ƀăn lŏn ala, ƀing ih sem lăng mơ̆ng mơnit mông tơ̆k mơi mơdah đĭ, mơtam mơtam kơ ană ƀôn sang ta krăp rơmông. Bơni ta ƀăn lŏn ala.